Eesti Vabariigis on riigivõim üles ehitatud erinevate riigivõimuharude lahususe ja tasakaalustatuse põhimõtte järgi. Seadusandlik võim on Riigikogul. Ainult parlamendil on õigus kehtestada üldisi, kõiki inimesi ja kõiki asutusi ühtmoodi kohustavaid reegleid. Nende üldiste reeglite elluviimise eest hoolitseb täitev võim. Selle tipus on Vabariigi valitsus, kelle nimetab ametisse Vabariigi president. Täitev võim ise jaguneb väga paljudeks harudeks ja tasanditeks. Kõik need peavad hoolitsema riigi toimimise eest. Kohtuvõimu esmane ja tavapärane ülesanne on õiguse mõistmine, vaidluste lahendamine ja õigusrikkumiste eest karistamine. Tänapäevases õigusriigis peab ta kontrollima ka täitev võimu, et iga võimuorgan teeks ainult seda, milleks tal on seadusega antud voli ja et ükski neist ei kahjustaks üksikisiku õigusi. Seepärast on võimalik täitevvõimu akte ja otsuseid kohtusse kaevata. Kõige selle kohal kõrgub aga põhiseadus, omamoodi kõike nägev kolmas silm. Eesti Vabariigi kõrgeimal kohtul on õigus kontrollida ka seda, kas parlamendi antud seadused või täitevvõimu otsused on põhiseadusega kooskõlas. Põhiseaduslikkuse kontrollis on oma roll ka Vabariigi presidendil. Tema kuulutab seadused välja, kui tal tekib kahtlus, kas üks või teine seadus on põhiseadusega kooskõlas, on tal õigus saata see Riigikohtusse. Kohus kontrollib selle seaduse vastavust põhiseadusele. Selline riigivõimuharude vaheline tööjaotus ja tasakaalustatus, ka vastastikune kontroll, peab kindlustama riigi toimimise õigusriigina ja mis kõige tähtsam, tagama üksikisiku põhiõiguste kindla kaitse.